Таатта улууһугар Амма өрүскэ муус хойутук устар. Даай Амматыгар уу таһыма 2 суукка иһигэр 1 миэтэрэ эбиллибит. Харбалаахха уу муҥутуур таһыма 10 миэтэрэ. Билигин таһым 6 миэтэрэ 81 сантиметрга тэҥнэспит. Чымынаайы аннынан муус эмиэ хойутук устар, манна муҥутуур таһым 12 миэтэрэ 13 сантиметр. 12 чаас устата 62 сантиметр эбиллэн уу таһыма 8 миэтэрэ 93 сантиметрга тэҥнэспит. Амма өрүс үрдүгэр турар бөһүөлэктэр олохтоохторо халааҥҥа бэлэмнэр, иһэр уу, ас-үөл, эм-том саппааһа баар. Билигин Аммабыт Таатта улууһугар барыта густой ледоход, ото күүскэ мууһа бара турар. Нэһилиэктэрбит Амма үрдүгэр олорор кутталлаах Чымнаайы нэһилиэкпитигэр бэйэҥиттэн спасателлэр тиийэннэр онно бэлэм олороллор. Харалдан бу Алдан өрүһүтэ буллаххына Уус Таатта муоһа билин ыраас турар, Харалдаҥҥа ыллаҕына кырдык уста турар муоһа. Кэтэһэбит Алдан өрүс мууһун.